Halo, ketemu lagi di YB TV. Oke, langsung aja di depan saya ini ada sebuah laptop Lenovo V110 dan sebuah RAM 4GB. Oke, sebelumnya ini adalah laptop yang saya gunakan untuk editing video ya. Cuman karena keterbatasan RAM ini cuma 4GB, jadi masih agak nge-lag gitu buat edit video. Nah, di sini ini mau saya coba untuk saya upgrade RAM-nya. Mudah-mudahan nanti sih buat editing lebih sedikit lancar ya. Oke, sebelumnya kita langsung bongkar aja nih di bagian sini. Kita buka dulu untuk baut-bautnya. Oh ya guys, doain aja ya. Ini saya lagi nabung buat upgrade ke PC nanti, biar lebih lancar lagi editingnya. Ya kita manfaatin dulu lah barang yang kita punya semaksimal mungkin. Oke, ini jadi ceritanya ini laptop ini udah saya pakai sekitar 2 tahun buat main game ringan-ringan sama buat kerjaan-kerjaan aja, kerjaan ringan seperti ngetik segala macam. Soalnya ini masih standar banget sih. Tadi bautnya hilang satu ya. Oke, jadi ini laptop Lenovo V110. Prosesornya masih AMD A9. Jadi ini prosesor AMD ini masih dual core ya, cuman udah lumayan kenceng. Cuman sebenarnya sih kalau buat editing sih masih kurang cocok ya, karena dual core. Sementara untuk kebutuhan editing tuh sebenarnya lebih ke arah yang core atau threadnya banyak ya untuk prosesornya ya, kayak Intel atau Core i3, Core i5. Sekarang kalau nggak salah tuh sampai Core i9. Oh ya, ini laptop belum pernah saya buka sini, langsung saya coba buka aja. Oke, lumayan banyak baut-bautnya ya. Oke, yang sini udah, kemudian oke, sudah terbuka semua. Ini saya singkirin dulu untuk skru-skrunya biar aman. Oke, udah terbuka semua, tinggal kita bongkar bagian atasnya aja.
Oke, kayaknya saya butuh alat buat bantu buka deh. Masih baru, ini agak susah banget buat dibukanya. Oh, ini udah bisa buka dikit. Aduh, lumayan sakit pakai kuku ya. Aduh, mungkin saya butuh pakai apa ya? Wah, pakai ini aja nih. Oke, kita pakai kartu kredit. Nah, kan enak. Ini kartu kredit udah mati ya. Oke. Lumayan susah juga ya. Oke, kita harus hati-hati supaya tidak mengenai komponen-komponen yang lain. Oke, bagian sini sudah. Kemudian ini bagian atasnya agak rumit juga nih. Oh, udah bisa. Tinggal ini bagian CD-nya kayaknya ya. Kita harus hati-hati nih. Ini kok agak-agak berat nih, kayaknya bagian DVD-nya ini belum kebuka. Nah, kan enak. Udah lumayan berdebu ya. Udah lama nggak pernah dibongkar malah. Oke. Untuk RAM-nya ada di sini. Oke. Ini jadi untuk RAM di laptop ini tuh masih onboard ya. Jadi maksudnya onboard, jadi cuman tersisa satu slot aja buat upgrade RAM-nya. Ini onboardnya udah 4 GB. Nanti saya tambahin tuh 4 GB lagi nih. Dari Kingston. Oh ya, untuk frekuensi RAM-nya ini 2133 MHz. Karena ini sebenarnya sudah agak susah sih saya nyarinya. Kemarin di toko online juga 1-2 toko doang yang jual RAM DDR4 2133 MHz. Oke, kita coba langsung pasangkan aja. Ini masih baru. Nah, ini susah nih. Oh, gini. Oke. Oke, di sini ada Kingston 100% tes lifetime warranty, garansi seumur hidup. Widih. Oke, seperti ini RAM-nya. Tulisannya agak-agak kecil ya. Oke, kita coba langsung pasangkan aja. Oke, ini kita harus hati-hati, kita sesuaikan dengan pin-pinnya ini. Ini hadap mana ya? Oh, kebalik. Nah, kalau sudah seperti ini tinggal kita tekan aja sih. Kita tekan ke depan sampai bunyi klik ya. Oke, kok rada susah ini. Kayak nggak tegaan gitu ya, buat. Oh, bisa. Nah, kita periksa dulu udah kenceng belum nih.
bagusnya sih udah ya. Oke, ini jadi laptop speakernya di bagian bawah. Kipas. Oke, kemudian kalau sudah kita coba tutup lagi. Ini kita harus hati-hati ya. Ini untuk pin apa? Di VD roomnya ini rada-rada susah nih. Makanya kita dorong ke depan sono. Ini baterainya udah tanam, jadi kalau kita mau ganti baterai itu harus kita bongkar semuanya. Beda sama laptop zaman dulu yang baterainya masih bisa dicopot ya. Oke, sudah terpasang. Kita coba tekan lagi biar kenceng ini ya. Oke, sudah kencang. Oke, sebelum dibaut coba kita nyalakan dulu. Ini. Apakah sudah bertambah untuk kapasitas dari RAM-nya? Agak lama gini ya. Oh ya guys, kalau misalnya kita pengen upgrade RAM laptop kita nih, jadi kita harus sesuaiin dulu, kita cek dulu untuk berapa sih frekuensi RAM yang kita punya. Misalnya di laptop kita itu DDR berapa, DDR3 atau DDR4. Terus untuk kapasitas RAM juga kalau bagusnya sih sama sih, kalau kita pakai dual channel. Terus kalau buat frekuensi RAM-nya itu kalau bisa harus sama. Harus sih, bukan kalau bisa. Oke, masih booting ya. Oke, sudah terbuka. Oke, kita sudah masuk ke dalam nih. Saya miringin aja biar kelihatan. Wih. Ini kayaknya mousepad saya agak error deh. Oke, sebentar, kayaknya saya harus pakai mouse. Oke, kemudian kita cek di bagian My Computer ya, buat ngecek berapa RAM-nya. Apakah sudah bertambah?
Oke, kita ini udah bertambah ya, jadi 8 GB ya. Sorry, kelihatan nggak nih? Oke, 8 GB. Kemudian kita cek juga di pakai aplikasi CPU ID atau CPU Z. Kita cek di bagian memori. Oke, RAM sudah terdeteksi 8 GB. Bagian SPD. Oke. Oh ya, ini kemarin sih ada sedikit cache ya, buat di sini untuk frekuensinya terdeteksi itu 784 MHz. Maaf, 798,4 MHz atau kita bulatkan menjadi 800 MHz ya. Nah, sementara untuk RAM DDR4 itu kan nggak ada yang serendah ini biasanya. Nah, kemarin sih saya cek di datasheetnya dari laptop ini, bahwa tuh RAM sebenarnya itu 2133 MHz. Jadi ini kurang tahu juga sih kalau di laptop ini kenapa tercantumnya cuma 798. Mungkin kalau ada yang tahu mungkin bisa boleh komen di kolom komentar. Oke, untuk performanya juga udah lumayan nambah ya. Jadi buat kita buka-buka aplikasi seperti browser segala macam. Tadi saya coba buka yang lain juga, nih cepet banget. Oke, bisa dicoba dilihat lagi. Untuk my computer memori sudah berubah, total jadi 8 GB. Oke guys, segitu aja mungkin video kali ini. Jika ada yang ingin ditanyakan atau ada yang ingin dibahas, silahkan ditulis di kolom komentar ya. Oke, jadi sekian video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya ya. Thank you.